Kulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana. Timapereka mwayi opereka maganizo anu kuti amalawi amve inuyo mmene mulili. Pano pa Lahiri KTV takhani popo kuti muonere video iyi. Kunoko mphawi ndi waukulu banja amayi kuno ndi ku Central Region a president amachokera so ku Central Region. Umphawi ndi waukulu banja m'midziwo. Sindikudziwa kuti mutu wa president iwo ukuyenda bwanji kaya ndako miri yawo sindidziwa kuti miri yawo ikuyenda bwanji fangati kuno ku Central Region timadalira ulimi ndiye chimene anafunika kuti atsogoze ulimi patsogolo kuti ife azimayi tisamavutike ndi ana pachakudya komanso wapita kale wapita Choyipa chisatamwini amene ndi mtsogoleri wa dziko lino akuti mtsogoleri kwawo ku Lilongwe. Liwiro lonselo kwawo kuopa kumenyedwa chitetezo chokhwima zedi. Nkhani ndiona kuti choyipa chisatamwini ngakhale utachita choyipa cha mtundu wanje nde uchibise komabe mzimu wa munthu ndiovuta zintchito zako zomwe zimakuchitira umboni. APM amachitisa msonkhano dera lina lililonse popanda kumenyedwa kugendedwa osayenda chothawa kuyenda mwamtendere koma choyipa chisatamwini mzimu wa munthu ndiovuta. Mzimu wa munthu kunchosa moyo munthu sizophweka ndi mavuto umakumana nawo. Atupere muza amachitisa msonkhano kwina kulikonse Enoch Chihana akabambe anthu ndikumasangalasidwa kuti kwabwera mtsogoleri wathu koma sanalalamule boma anthu amenewo koma mtsogoleri wa dziko komwe angapite akuyenda chothawa. Khalidwe la munthu lomwe limapangisa kuti uzikumana ndi mavuto aonena akabambe apita muthalika ndi ma MP amachitisa msonkhano kwina kulikonse kabambe kucheza ndi anthu chifukwa khalidwe lake ndawo munthu alibe moyo woyipa mutu mwake mulibe magazi mulibe satana ayi chipani cha DPP cha mwazi amachitisa msonkhano momasuka Enoch Chihana amacheza ndi anthu samamuyiwala mtsogoleri malingana ndi chikhalidwe chake. Sitimamuyiwala Bingu, sitimamuyiwala Mai Joyce Banda amagula mbewu zabwino kwa alimi koma mtsogoleri omwe alipowa kubera anthu alimi akuzunzika chake cha tunthu koma sakupindula ngozi zosadziwika bwino endi kumwalira munthuyo zosatira osabweresa kwa Malawi zolozeka. Mzimu wa munthu ndiovuta ndetu lero angoyenda chothawa kwawo komwe kukhesa mwazi sizophwekatu. Anali ndi family yake anthu amene anamwera kuchikanga wacha anali ndi mafamily awo azibala awo omwe akathandizira komanso munthu omwe ndiona kuti wakhala akugwira ntchito ndi president wina mwayo koma without any problem koma mwaone tu lero atsogoleri alipowa basi mayang'anidwe awo kuopseza kuti anthu a Malawi asayankhule chilungamo zosatira sizikuziwika mpaka pano koma muziona pa 16 September ndi pafupi ena akutenga boma amalawi atopa sakukufunani zizindikiro zomwe zikuonesazo. Mtsogoleri wa dziko amakondedwa ndi anthu ake osati kunyozedwa ndi enawo ngakhale nduna zimene zingoyenda chothawa osalemekezedwa nkhani makhalidwe utsogoleri wa mwazi wopanda chifundo ndi Amalawi. Ehetu anthu amasangalala ndi mtsogoleri wake koma apapo sitinapeze mtsogoleri pa 16 September pamene tingapeze mtsogoleri wa dziko lino. Kakhala Tupere Muluzi kakhala Enoch Chihana Amalawi azakhala osangalala kazakhala akabambe azakhala osangalala komano osati tikhale ndi mtsogoleri upanda masomphenya ongobera misonkho yathu ife Amalawi sitikumufuna enda Amalawi osakufunaso ndi muzingoyendera yomweyo yongokhala yakuthawa basi azingoyenda zothawa azingoyenda chothawa chocho ngati kumalawi kuno munthu wobwera malingana ndi khalidwe lawo lonunkha khalidwe loyipa lopanda umunthu kuli tipe wani kumeneko kuli tipe wani mtsogoleri wathu kwina kulikonse komwe angapite chigawo chapakati chigawo chakumpoto chigawo chakumwera basi azingoyenda chothawa basi lonsezo khalidwe silili bwino. Khalidwe kuyenda kumeneko sasiyase kupha anthu ochuluka saponda anthu ndi Amalawi tiye tisankheni mwanzeru pa 16 September osavutira mtsogoleri wangaza
ngati omweyu sitimufunaso tisankhe mwa nzeru tipeze munthu woti atithandize atiphule ku mavuto amene tikumana nawo. To assure Malawians, DPP is getting back into government come 2025. With HE's confirmation that is actually standing, I can assure Malawians that 2025 DPP is coming back into government with Professor Arthur Peter Mutharika as his torchbearer. God bless you. ndiye kuti tiyeni kulima inde kungochoka komopezeka kuti fetereza adabwera February mbewu ngati chimanga yavuta kasankona afoje fo yoro nalandira kumabunga kumavuto ngasimalondaso ndiye kuti apapa umphawi ngati fazimayi ni waukulu fala ana makhala ni ife pakulu kunoko umphawi ndi waukulu banja amayi kuno ndi ku Central Region a president amachokera so ku Central Region umphawi ndi waukulu banja m'midziwo sindikudziwa kuti mutu wa president iwo ukuyenda bwanji kaya ndako mili yawo sindidziwa kuti mili yawo ikuyenda bwanji fangati kuno ku Central Region timadalira ulimi ndiye chimene anafunika kuti atsogoze ulimi patsogolo kuti ife azimayi tisamavutike ndi ana pachakudya komanso